itum kinang sor kecalana bang kelalo sorkari asa kurisi long nangji hela se hangi pse itum ka bangke kyong dong bagala se matalo wati government sakuri loke itum han nang bajatang elak nasin tum jongjung pen metang lahaya bihabe nabe pa pen samil tum along penangan klem lo plonte dan kacing terus sampai to pohe kardom cirpola pen jipitum mata karawi pan sampai to pidi labang so vidolo pen chek pen sene lam te project matrang labang kelalo iltum among charju se rosina mate iltum akar biang long stame lo texas certain smedolo graduate master degree complete tum stame to piklo same iltum charju se rosina lason haijima mate iltum tahun long tawara kung long lason thela chebin ko pen sa chordon sa bonai pen sa chordon lason claim hai major poto itum charju lo potela pangke hai he di lason si puji neli no to graduate nelo master degree complete nele kosono nela hai aso sa business lason tawara kung long tahun long si kosono ne lason sa chor hai poge bang nai nek choi dei puson sil tum mangke chema thadi poi pes tame alang tum mangke claim hai tum tame do claim hai pen alang tum claim hai dat pen non bangalang tum mang sa ek kap chor pen na mai kror puti sa men man nang man lasi alang tum tame lo bai thek sar ser poi pes tame alang tum malason na claim hai il tum akar bi tum lason ka therak tap ka pheri jolason do kok pasi la pen business hin plon il tum mangke pen ana ka pheri do la so pasi il tum mangke business hin mangke pa phi do re lo business le jontung mathalo la si pini labang so vidolong neli inut bahai niam det men neli pung tum mate alang tum claim ke dampe il tum pen ana il tum chali do longi la pen chali don ke na so person le jontung mathalo se il tum alang tum ke claim ke dampe chenglo alang tum along pinan il tum inspiration mate piana motivation nong ji pusineli jongjong mathadam labang ke lalo alang tum amne tamen labang ke MBA chai wala la pen chai sutabar nang tum sta me arjolong thai po nang tum youtube long sta me thelong thai po lasi MBA chai wala malik mata hemfu bangke profile bilore lo la pen chai sutabara hemfu bangke unupam dubelo alang tum sta me low tax ser po phis sta me lason claim haide alang tum sta me la high claim ma kom budget na nali MBA chai wala phanang li lang lo plonte alang li bangke surinar ke wetn salang li bangke lason thela chomanai pen salang li bang sa jor pang chenglo po phis sta me non bangke alang li pirthia dang mate India det pen chenglok pirthia dang non magai alang li franchise outlet si khuli thiplo non bang alang le bang crore puti lo chai suta bar same non bang ke alang le crore puti non bang ke pirthia dang se alang to bang ke outlet franchise si khuli thiplo lasi ileton alang tum long chali to namai ke na so bang ke lalo kai ke samai pulo nang le to manglo theksa se da posi nang tum namai mesen business idea samai doji lasi nang tum hala so business le apply no hala bang le claim pusin le kai ke samai pu la pension ngri lo lasi iletum alang tum long pen lang lo plonte alang tum sta melo ba thek sar ser poi phis sta me alang tum mang kelason taun no thela chibi si sa chordon sa bang kana hotel sa melo ma poi phis sta me la bang so asa alang tum project claim pen se alang tum mang ke chepa che thang lo la bang so sai ka pen se alang tum crore puti sa me alang tum mang na che man lo lasi il tum akar bitun sa me la son bhabe par claim pen chali tum nai ba kana sob sin tum mathalo athi government sakuri lo ke tum han nang bajatang el lasi tum jongjung pen metang lahaya bihabe na bepa pen sa mil tum along penangan claim lo plonte dan kacing terus sa me to po lasi pini nili labang so video langsung terkolop sa video nang tong